yolunuz seferdedir. Gayrı sefer seni bekler. Yarın şafakta alplerini al ve yola çık. Sen burayı merak etmeyesin. Beyliğin hayırlı ola. Babanıza kut getire Dündar Bey. Allah razı olsun Aslan Azmi. Sağ ol kızım. Eksik olmayız. Sefere dönüşünüz ne vakittir Turgut Alp? Şafak'ta Alplerle beraber yola varılacağız inşallah. Yaz varken ona koyup gitmek zor olsa gerek. Lakin sen ve Alplerin hepimizin umudusunuz. Yüreğin Alp yüreğidir. Bu yükü de kaldırır evelallah. Yas tutmak bir yana. Ertuğrul Bey'in intikamını almadan gitmek bana çok ağır gelir. Gözün arkada kalmasın. Ertuğrul Bey'in kanı yerde kalmayacaktır. Madem devletimiz sizden sefer bekler, sana düşen pusatını alıp
İnsan konduramaz ya sevdiğine ölümü. Yakıştıramaz ya sarmaya doyamadığı yar kara toprağa. Yüreğimde bir türlü inanmaz gittiğine. İkna etmez beni hiçbir söz. Ertuğrul. Ürkek bir ceylanın gözlerinde gördüm seni dediydin. En zor anımda yetim kurtardın beni. Bak. Yine dardayım. Bu defa Kabe düşmanım pusatı değil. Kara toprağın soğuk nefesi sardı beni. Ana. Gündüzüm. Niye demedin bana babama geldiğini? Gündüzüm bu yurdunu kaldırmadım. Kaldırsaydın ana. Su dökmezsek babamın mezarındaki çiçekler yetişir mi hiç? Yetişmez elbet. İyi etmişsin oğlum. Hem babama diyeceğim vardır ana. Ne diyeceksin Gündüz'üm? Baba, çelik pusat vermezsin bana. Ama gayrı sen yoksun. Vakti geldi. Gök pusat aldım elime. Gündüz. Savcı. Yesus. Neredeyim ben? Emin ellerdesin Ertuğrul. Yorma kendini. Geliştireceğim seni. Zorlama kendini. Hala çok zayıfsın. Bak, sana çorba yaptım. Hadi iç. Şimdi çorbanın sırası değildir. Alper'im nerede? Sen kimsin? Seni yaralı buldum. Beni de bir dostun say. Hadi, yemeğini yiyip bir an önce iyileşmeye bak. Benim iyileşmem. Senin için neden bu kadar mühim? Sadece benim için değil,
seven herkes için büyür Ertuğrul. Sevdiklerin seni bekler. Onların ahvalinden haberin var mıdır? Kendini çok fazla zorluyorsun. Böyle giderse hiçbirini göremeyeceksin. Bak merak ettiğin her şeyi söyleyeceğim. Ama şimdi gitmem lazım. Hadi. İnat etme. İyileşmeye bak. Karacahisar'a yola çıkmak için hazırız Emir Hazretleri. Âlâ. Müstakbel ortağımızı bekletmeyelim. Bağışlayın Emir Hazretleri. Lakin anlayamadım. Gözünü aç Göktuğ. Gece bile gündüzü kovalarken biz niçin yerimizde duralım? Kazancımızın peşinden gitmeliyiz. Bak, her hadisenin ardından yeni bir kapı açılır. O kapıyı bulup da çalarsan kazanırsın. Bu kapı bizim için Hanlı Pazar'ın kapısıdır. Artık yeni bir devran dönecek. He. Bahadır Bey, bundan haber var mı? Yolladır efendim. Buraya varması uzun sürmez. Hala. Bahadır Bey bizim için kıymetlidir. Zira Aslan'ı o mevkiden indirecek olan Candar Bey'in kardeşi Bahadır Bey'dir. Bahadır bana Aslan'la olan istivacımın ve Çavdar Obası'nın kapılarını açacak. Sultan Alaaddin'in ordusuyla bir olup düşmana aman vermedik. Çavdarların yiğitliğini cümle aleme gösterdik. Obamız ardımızda, kardeşlerimizin obası önümüzdedir. Şimdi benim beyliğimde bir olma vaktidir. Yeni akınlar, yeni ganimetler bizi bekler.
Eyvallah beyim. Hain. Sana bu haini getirdim baba. Kara Tunga. Kara Tunga, Kara Tunga. Sen babamın beylerinden biriydin. Hatunum Karaca'nın kardeşiydin. Seni oğlum Sancar'dan ayrı tutmadım. Ama sen Hatun'un kanına girip beni öldürmek, beyliğime konmak istedin ha? Yazıklar olsun sana be. Kendi kanından, canından öz kardeşini gammazladın. Benim canım da, kanım da Bahadır Bey'imdir. Senin gibi kardeş olmaz olsun. Hah! İşte benim hatunum. Bu hainin kellesini alma şerefi senindir beyim. Kim bana itaat etmez, beyliğime baş kaldırmaya yeltenirse bedelinde kellesiyle öder. Hainin kanı bize intikam şerbetidir. Sana değil öz kardeşim. Kendi canını fedadır beyim. Yeter ki sana zeval vermesin. Yanımda yiğit oğlum, yiğit hatunum, yiğit alplerim olduktan sonra gayrı benim sırtım yere gelmez. Çavdar Obası'na da az kaldı baba. O oba atalarımın, kardeşim Candar'ın obasıdır. Bundan sonra benim obam olacak. Arkamızda dağ gibi Emir Saadettin var. Gayrı bu topraklarda biz hüküm süreceğiz. Eyvallah bey! Hı! Yiğit Alp benim. Cenk yerinde düşmanı çiğnedik.
çağırıp bu toprakların hakimi olma vaktidir. Kim bize asi durur, kudretimize itaatsizlik ederse hepsinin kellesini mızraklarımıza saplayacağız. Ertuğrul'un ölümünden sonra Karacahisar'ın havası sanki bir değişti. Kayılar ne durumdalar? Ertuğrul'un acısını üzerlerinden atamamışlar efendim. Kolay kolay da atacağı benzemiyorlar. Başlarına gelecekleri bilseler bugünleri nimet sayacaklar. Hanlı pazar almak için ne zaman harekete geçeceğiz efendim? Çok yakında. Eşkıya başı Mihalis'e haber gönderdim mi? Gönderdim efendim. Güzel. Mihalis kervan yağmalamayı özlemiştir. Bu haberlere çok sevinecek. Bu kadar temiz hava yeter. İçeri geçelim. Birazdan kıymetli misafirimiz Emir Saadettin gelecek. Bakalım onun derdi neymiş. Emir Saadettin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Girişinin onuruna bir ziyafet düzenledim. Sofrası zengin olanın gönlü de zengin olur derler. Paylaşmayı severim. Ben de öyle. Buraya da bu yüzden geldim. Eminim sizin gibi bir devlet adamının paylaşacakları çok kıymetlidir. Laf uzatmayayım. Ares, sadede geleyim. İmdiye kadar devletim için her türlü fedakarlığı yaptım. Bildiğim kadarıyla sen de öyle. Devletlerimize çok şey kazandırdık. Lakin artık bizim de kazanma vaktimiz gelmişti.
iş yapmaktan şeref duyuyorum Emir Saadettin. Ama aklınızda neler var? Mal pazarı. Ortaklığımızın ilk meyvesi olsun. Eğer orayı birlikte işletirsek ikimiz de ihya oluruz. Eğer kabul edersen sana kazançlı bir ortaklık teklif etmeye geldim. Bunu ben de çok isterim Emir Saadettin. Ama öncelikle çok merak ettiğim bir şey var. Sen Selçuklu Devleti'nin en güçlü emirisin. Daha fazlasını niye istersin? Elimde imkan varken niçin daha fazlasına sahip olmayayım? Emir Saadettin, bundan fazlası sultanlıktır. Bunu mu kastedersin? Niçin olmasın? Sana gelirken erzak getir demiştim. Boşalt deneyin nesi? Simkat'ı Ertuğrul için gönderdi. Ares'i daha fazla bekletmek istemediğini söyledi. Demek Ertuğrul için yaptığım hizmetlerin karşılığını alma vakti geldi. İkinizi Keşiş Tepesi'nde bekleyeceğini söyledi. Ne yapacağını biliyorsun. Simko merak etmesin. Ertuğrul'u güle oynaya kendi ayaklarıyla getireceğim ona. Ertuğrul Bey sana ayağa kalkma demiştim. Daha yaraların iyileşmedi. Ben iyiyim Ateos. Merak etme. Gayrı babama dönmek isterim. Bak, intikam ateşine yanıp tutuştuğunu bilirim. Ama sana bu tuzağı kuranlar cesedini bulamadılar. Her yerde seni arıyorlardır. Ve asla peşini bırakmayacaklardır. Ölümden ötesi yok Ateos. Benim için yaptıklarını ömrüm boyunca unutmayacağım. Sana bu kötülüğü yapanlar çok güçlü adamlar olmalı. Seni bu halde gönderemem. Bak, sana köyden kıyafetler getirdim. Dışarıda bekleyen odada. Yolumuz uzun. Ben de seninle